Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ari aku. Nyadi endang baka selama munyi ku aku madah ke kita. Aku tetap datai becherita merindang kita. Nyadi nyu laun aku datai ke sehari tu. Kebuah ke pia enggai kita enda nemu bisi meh aku madah ba panggau pengingat tadi pagi aku bisi utai digaga menua mit enda mayuh laban utai ke enda tau enda dikereja pagi. Nyadi penatai aku tadi lalu terus becherita ngagai kita lebuh aku ke ngaga cherita ngerikod cherita siti nyin tadi nya baru datai meh nya. Nyadi enda nemu nya ke udah pansut din tauka bedau. Laban nya udah dirikod aku danjung ku sepiak kin tadi. Nyadi tu nyu ka datai baru ngerikod kita ba Dian Lina Channel. Nyadi ingat ke pesan aku bepadah kita ngemai bala sama duduk sama ninga ke cherita ba ruai aku kedua iti tu ngambi ke kitai sama bela bekunsi ke cherita lebih agi ngagai kita ke enda segi amat rindu ke cherita ke dikenatai ke aku. Nyadi pulai ngagai cherita. Au penatai aku ka pagi tengah hari tu peninga ba Dian Dina Channel ka nampung ka kita cherita gandai ba tusun ke semilan. Nyadi enda berasai nyudah semilan hari cherita tu. Nyadi tusun ke lapan nyin kemari kitai sama bela ninga. Cherita gandai deleka ka aku nangka bala sida serumah udah nunu karung gandai. Ingat kita gandai tu kenu ku cherita ukai ditulung baya enggai ke kitai salah deh. Gandai tu endang sigi anak baya bunsu baya mih beketo. Iya ke. Jadi enggau kitai Iban ne anak baya enggau ganggung ukai anak sunang tu taja pun sunang tu laki ganggung diatu agi mesunang nya jadi enggau ganggung laban baya tu suba bisi ngayap ganggung lalu nganung ke gandai enggau leja aaa nya iya ukai ditulung baya seduai tu enda sigi bunsu baya meh baka nya neh anak baya tang laban ke udah dibuai karung nyadi karung leja sigi agi bisi ba aki enggau ini dalam ai din tang enda diberi ngagai leja nyadi ngegandai tu udah ditunu. Pia deh ko ari nya gandai enda ulih mulai kediri. Nya nama deh berengkah hari sehari nya gandai pan nadai tusah ati ngenang aki enggau ini iya laban aki enggau ini iya udah madah ke iya dalam mimpi enda ngasuh bangat irau ke seduai iya, seduai iya nemu nyaga diri. Pia deh ko aki enggau ini nya jaku gandai dalam mimpi. Tang taja mimpi gandai baka nya, iya enda nusi ngagai apai enggau indai ke ba menua tu iya nya Sunang enggau Ganggung tauka sida serumah ke bukai. Kenu ku cherita. Nyadi taja pia enda nusi, pengawa gandai tauka sapa gandai tu ke bendar iya udah ditemu sida serumah dia laban karung ke udah temu orang, udah tunu orang. Tang sida iya enda nemu leja tu ke baka gandai nya. Enda sida nemu. Leja empu pan ngelama tu enda nemu diri orang ke baka gandai nya gia laban nadai dipadah ke orang laban iya endang sigi begulai enggau apai enggau indai iya Ganggung enggau Sunang ari mit Dibun enda baka gandai. Nya nama deh nyu kelama diau dia kenu ku cherita bala sida serumah nya laban. Nyu kira baka nyamai meh. Lama ga sida tu nadai da kachau orang udah munsuh kedua kali udah nguji ke iya. Enda telaban ke sida tu kenu ku cherita ari nya sida iya nadai tentu bisi orang ngachau iya jam ke diatu pia deh ko. Nyadi taja pa nadai tentu bisi orang ngachau kenu ku cherita sida serumah nya semampai bejaga semampai. Beringat ke pangan diri enda ngasuh kelalu telunga-lunga taja pan munsuh udah nadai entu bisi ka ngeruga sida kia. Laban enda disadang laban kitai enda nemu ati siku-siku munsuh endang sigi semampai betekalat beterisigau ngiga ulih beh beteregau aja ngiga ulih enda nemu kini tunga. Enti sida tak tepejuh ke iya sigi rumah nya meda lah ke pia iya. Laban orang endang sigi semampai kin kitu maya nya suba nya kenu ku cherita. Nyadi sida gandai tu taja pen gandai nya ngembuan pengering kenu ku cherita laban maya nya apai iya ke nyadi tuai rumah dia deh iya ke dasuh orang suba. Nyadi gandai tu udah lama dia. Nyadi nya munyi ku aku madah kita ngelama tu ukai tuai rumah ke udah dikonfirm ke orang ukai baka nya iya. Enti nitih ke empai bisi surat iya enti baka kitai ke diatu deh. Nyadi laban nadai orang bukai laban apai iya ke ngemubuk menua nya. Munyi ku aku ngelama tu apai iya ke ditunjuk sida iya orang bukai ke ngasai kediri enda patut. Nyadi nama deh pengelama gandai nya udah diau enggau sida dia. Pengarap sida iya endang udah penuh ngagai gandai. Ari nya kenu ku cherita, apai gandai nya tadi iya ke nama Sunang ka penda anak iya menda iya nemu nya ke anak baya deh. Semina iya nemu nya siko nya bisi ngena karung tang laban nya ke bisi datai enda datai enda ngagai iya deh. Enda nemu nya sapa diatu iya nemu nya bunsu baya. Nya baka nya ku nya tadi. Tang nya endang sigi anak ganggung enggau baya. Nya kira anak iya meh iya baka nya. Enda ke nemu magi nya laban nya udah sebilik enggau dia. Apai iya ke nama Sunang lalu berengkah madah ke sida serumah dia ngasuh gandai nukar iya laban iya ngasai kediri berat meh. Laban berat ga pengawa nyadi tuai tu ngiring orang. Laban utai ke dipeda kitai nyadi enti lebuh bisi orang ngachau ngerigau rumah tauka maya ke ka bebalas sapa ke orang ke dikandal. Nyadi kenu ko cherita gandai tu empai kala nguji ngayau tang gandai udah kala dua kali ngetan ke rumah sida nya. Laban gandai tu baru mulai ke nempu kia meh nya. Tang udah berapa taun iya ke nadai pulai ngagai aki enggau ini iya begulai enggau apai enggau indai ba menua tu. Nyadi maya gandai ke diau dia ngelama nya kenu ku cherita nyadi leja pan bisi laban maya sida ke bekereja kenu ku cherita lebih agi maya sida iya ke. Ngereja pengawa laban rumah enda endang sigi enda panjai sida tu suba deh agi ga bala bini sida ingat kita maju gerinang umping enggau anak sida suba udah mih mati laban musuh dulu ari nya deh. Nyadi enti baka nyau nama pengawa utai orang ke indu semua deh nyau ka nguna ke tulung orang sida tu laban tinggal sida ke laki aja ba bilik sida bini sida nyudah mati anak sida meh mati. Nyadi enda berat leja nya enda berat tulang nulung sida bukai nya nyauk kenu ko cherita udah iya ngambi ai ke sida iya, iya enda lelak enda ngasai ke pengelak enda baka orang bukai bisi berasai lelak tang leja tu. Nadai ngasai ke pengelelak. Nyadi pia mega genuk ke debai iya. Kitai bela nemu genuk tu deh tusu orang deh ngaga ke rambing simpai genuk ku orang deh kena nyimpai nya kumbai orang enti simpai genuk nya nyamai enda deh simpai simpai genuk tu neh laban baka simpai belit aja deh. Nyadi panjai tai simpai nya kena kena megai genuk. Nyadi kenu ku cherita maya nyauk laban. Leja tu pan kering tulang deh. Tang tusuk iya ke nuak sida dia deh engka ke bisi tusuk ke desan enggau kayu. Mayuh nya ke mua mayuh nya ke belakang desan iya. Nyadi pama bisi meniga kali iya ngangkut ai deh nyuka genap sida dia dangkut ke iya kenu ku cherita. Nyadi nyampau diri ai ba genuk nya. Nyadi bala ke bukai ba rumah nya enda tebaik ke utai ke mayuh nya. Tang kenu ku cherita leja tu tulang orang laki iya ukai tulang gandai orang laki ke bukai ba rumah nya nyuka baka tulang leja tu penegal iya. Ngelama tu leja tu enda nemu diri empu tegal enda nemu diri empu kering. Tang kediatu, iya nyu berupai amat, pengering iya endang jauh nyulut ari indu ke bukai. Meh tulang orang laki dia pan bisi ka alah-alah ari leja. Nya, iya enda nemu diri iya tu tadi deh utai ke baka nya. Kenu ku cherita, tai iya ngasai ke utai ke berat nya ulih bai iya. Nya nama deh, nyu lama meh sida udah diau dia kenu ku cherita laban. Gandai tu ke nadai pulai kala mai agi ngagai aki enggau ini iya, nyadi sida iya pan nyu ka nguna ngasu beburu begiga ke lauk ke dempa sida iya. Nyadi suba nyamai enda gandai tumbuh tau mai ikan mai tapah semah mai empurau ari dalam ai. Tang diatu iya enda pulai kin iya nadai ngemai utai ke pekenya agi. Tang enti sida bebubu. Sida iya bisi bulih enda lebu deh ba bubu sida iya. Tang enda baka pemayuh baik suba. Nyadi sida kenu ku cherita lalu begiga. Ke engka sida serumah nya begulai laban enggai nyadi enda begiga nyadi enti deh kediri kediri deh tau ke deh ngasu buru kediri aja takut maya nya. Mayuh musuh. Nyadi sida ai baum lalu begiga. Nyadi taja pa rumah sida tu enda mayuh ka 12 pintu sida tu. Sida iya begulai begiga. Nyadi ke engka bala nembiak iya ke nyu udah baru ka beberangkat bujang bala baka sida Kusing, sida Ungka, sida Isut dia deh. Kenu ko cherita mayuh bala anak orang ke bukai iya ke bisi dia. Kenu ku cherita nyau bekenya ka nyau ka serebak dara nyau ka serebak ku sida leja nya meh bala anak sida lium sida kubu sida kuyang tu suba deh uhh anak orang nya nyau ka serebak enggau leja nyadi sida nya sigi tinggal di rumah. Kenu ku cherita nyadi bala sida ke tegal-tegal agi bela enggau begiga magang. Nyadi enda lebu sida nya begiga lalu mulai kediri bulih. Enda lama sida iya begiga kenu ku cherita laban engka menua kena sigi amat munyi ku kitai mayuh babi, mayuh jelu. Nyadi kira baru menua malam sida iya udah begiga kenu ku cherita. Sida lalu mulai kediri. Nyadi utai ke ulih sida ke. Kedua malam kedua nya empai deh salai enta deh. Empai dintu debai mata baka nya. Laban gandai tu ketegal deh iya rusa siko nya ulih san iya tengali nyadi ngan orang bukai nya pia mega babi bidang bidang desan sida laban tubuh ke mayuh utai ulih dua malam deh nyadi debai pulai utai nya kenu ko cherita. Nyadi debai sida iya pulai lalu datai ba tengah laman dia sida lalu nukah utai nya ba tengah laman. Kenu ko cherita, laban ka ngintu ba tengah laman dia, ka tunu dia, iya ke empai disalai tadi. Iya ke udah salai pe empai rangkai baru ka dua malam. Enda pia ku kita? Ya. Nyadi maya nya sida iya kenu cherita ka berunding ba ambi kayu tang ngetu laban ke udah lelak. Lelak bema ku utai tadi ngetu dulu. Nyadi amat ga pengalaman sida tu. Bisi meh kayu sida iya ke ba pengalaman ke mimit nya nama kebuah enggai. Nya endang sigi kena orang indu ke berapi di bilik nya. Enda enda chukup enti kena nunu utai ke mayuh nya. Kenu ku cherita. Nyadi sida iya ngetu lalu niki ke rumah legi meh nganti nyau badu lelak bambi kayu bayak bisi kayu sibau ke ari ili rumah kitai nya ke tumbang ke mati suba pia deh ko nya ami pia deh ko amat manah kayu sibau kena deh nunu utai deh nyuka baka tebelian nya iya kayu kering tu enda ukai ta jeru jeru empa api enda baka purang deh nyadi sida iya ke berandau ke utai nya kenu ko cherita amat lelak nyadi berunding. Tudah leja tu meda sida nya ke nyau udah lelak meh nya. Kasih leja tu tadi kenu ku cherita. Nyadi leja lalu ngemai kengka bala sida ke indu-indu enggau bala iya ke laki ke nembiak ke bisi dia bala sida kusing, sida ungka, sida isut nya kenu ku cherita lalu debai iya. Kasih ke bala apai indai sida iya. Udah bendar ne begiga ke utai ngasu buru begiga ke utai ke nempa sida iya. Nyadi anang ngelak sida iya ba ambi kayu kitai tau menulung pia deh ko leja uhh inu leja nya tadi kenu ku cerita ngulu ke sida iya bebai ba ambi kayu nya peda kita. Nyadi sida serumah dia ninga leja tang ngemai sida ke bala sida ke nembiak nya ba ambi kayu ukai ga nyengala ke nembiak dek nemu leja tu berebak enggau gandai. Gandai nya ga menyadi iya orang ke rebak nya teh iya ke debai iya. Nyadi iya ke ngemai enta ukai semina sida ke laki aja debai iya, iya ke indu debai iya nya baka. Anak Kuyang enggau Singgah tu suba deh. Indu kedua dua iko au Tima enggau Jeliah kenu ku cherita debai iya nyadi niu kira orang bukai nya debai magang. Nya laban sida ke leja tu tadi bisi ninga sida serumah nya besebut ke kayu sibau ke mati tumbang ba ari ili rumah sida suba deh. Nyadi iya lumai nuju ke iya kenu ku cherita. Nyadi sida iya bebai ke duku magang-magang mensat ni tulang rindu bisi murah ke laki nya tang menya pan nadai menya tegal kenu ku cherita. Nyadi sida nya bebai ke iya ngambi dan sibau nya meh. Nyadi sekali sida datai ba sibau ke mati nya peda sida amat benung pemanah dan sibau nya neh. Nya enti debai ambih sigi chukup kena nunu rusa babi enggau jelu bukai ke ulih sida nya kenu ko. Nyadi sida iya lalu beteretuk bup mantap dan sibau enta deh. Kenu ko cherita deh nemu te sibau ke tumbang tau beteretuk meh sida iya mantap dan sibau nya nama deh. Nyadi sida ke beteretuk mantap ke nya tang leja deh peda sida iya. Tak enda ngena du ko. Tak tepaut paut suyak suyak ke dan sibau ke meh mesai lengan deh meh mesai betih nya ulih suyak keleja nya nya tulang leja tu baka tulang orang laki alit endar ati sida iya nadai nemu leja nya ke ngering nya ngelama tu pia deh ko amat pama meh sunang enggau ganggung iya ke laki negal nya anak iya ke indu negal nya isa ga. Gandai temu kitai endang sigi bunsu baya. Pia deh ku sida iya. Nemu sida laban karung nya ke udah tunu suba. Tang leja eh ukai sida bisi meda karung leja nadai. Laban nya ke gandai ga madah ke nya menyadi iya. Nyu tegal mega magang anak iya nya. Pia deh ko sida. Nyadi kenu ko cherita udah meh dan sibau nya ke. Depatah ke leja depantap sida iya mayuh nya dia meh sida tadi lalu besan ke dan sibau nya pulai ngagai endur sida iya ke ka nunu utai ke ulih orang begiga nya gumpul sida kia magang-magang. Nyadi amat pama desan leja nya ga baka tulang orang lelaki alah kini tulang orang lelaki laban nya kenu ko cherita utai nya udah sedia ke sida magang dia meh. Leja ga ngulu ke sida ngidup api. Tang maya ke sida ke ngidup api laban gandai ke nadai entu ngasai ke pengelelak gandai tu. Tang meda orang ngetu te enggai enda ngau ngetu ga iya. Iya penurun ke baruh. Iya pengulu ke orang ngidup api dia. Kenu ko cherita, rusa siko iya ke desan gandai nya tadi deh empai deh buntas perut nya. Teteka tong gandai, teteka enggai gandai ngagai. Api ke benung didup sida nya. Nyadi gandai tu tadi udah ke nya manggai kia laban api nya mau. Nyau kiruh laban kayu iya ke debai sida leja tai. Uma nal ga sida leja tu. Enggai enda dempang ke ba endur enda nemu endur engkah utai mau ira ke indu ngambi kayu deh. Nemu sida nya ngambi ulih sida ngambi kayu tang datai dia engkah sengapa ngempang endur orang ke ka gawa. Kenu ko cherita. Nyadi api nya nyu dempam-dempam dia tadi. Ka amat eh makai kayu sibau deh. Nyadi kenu ko cherita nyau meretih gemuk rusa nya. Laban tunu api ngemalat nya. Nyadi gandai tu ngumba nal ah. Enggai enda kiruh. Ngari ke kayu ke debai sida leja nya mayuh enti ke dangkut sida ukai mimit. Nyadi rusa nya nyuka angus. Nyadi kenu ku cherita meda rusa nyuka angus gandai tu ga udah ke mangai ke nya kia nyau kiruh laban kayu. Nyu enda ulih nya orang bukai enda ulih ngalih laban nya enda deh beleh beri segala deh tabak gandai kia. Dia meleja kenu ku cherita. Alu ngatung rusa nya ngalih ke nya mek sepiak. Amat nyau tepelik leka mata orang ke indu orang ke laki ke dia. Pemesai rusa nya ulih dekatung leja neh. Ngatung nya kiya tadi ngema nya pulai suba pan gandai aja. Nyadi diatu sida iya meda penegal leja nya amat tegal amat. Apu pia deh ko. Sapa meh mensia dua iko tu anak sunang enggau gangguang tu tak nyau baka antu magang penegal tu. Nama leja nya turun baya ga nya bunsu baya pia deh ko nyuna berasai mulut sida nyebut tang enda besai betusi sida iya sama sida iya meh enda minta dinga gandai nya enggai sida ke bela bisi dia kenu ku cerita sida nya betau betau iya nyebut ti enda menuku kita. Pia deh ko bala ke bukai enda nyamai ninga kita munyi nya. Pia deh ko dini nyeka baya mensia baka kitai tu meda deh begulai enggau kitai. Pia deh ku sida iya. Nya kenu ku cherita. Nya nama deh utai nya menyau udah ka angus da tunu nyu ka udah nyau bulu nganti ke ngeriah ka ngemai nya ngagai endur ngeriah iya mengatung nya kiya orang ke ari rumah ke udah badu belelak tadi nurun ke baruh meda kayu udah bisi babi rusa udah dipagai udah tunu. Kenu cherita sida lalu nurun kiya magang endang baka selama bebai ke sengkalan ke tengah laman kiya sida nya bebai ke tikai nemu deh tikai, tikai senggang nya meh utai ke dibai orang kena orang betetak ke utai tengah laman eh mai sengkalan ke empu ukai nya baka kitai ke diatu utai bisi disemin bisi te bukai anchau ke tikai getah baka kitai tu nadai nya tikai senggang nya kena orang. Aaa sida iya tadi betetak ke utai nya. Laban ai kena jauh pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita utai nya ke benung udah ditunu ka mansau tadi utai agi tunu segala semina babi aja kena segala laban nya dibelah memit tadi dibelah chukup baka belah empat nyadi sida bela ngesan nya. Baka nya ko bebagi deh besaum enda pia dini nyalah deh. Kenu ko cherita Rusa iya ke udah ke dikalihka leja tadi. Sida iya ke nurun ari rangga entai meda. Nya baru sida iya meda. Ukai gandai ke ngatung rusa nya tadi deh. Gandai nibuh temu sida tegal ngesan nya maya sida ke belia. Sekali sida iya meda tak leja ngatung nya ngagai utai ke udah nung engkah utai ke udah tunu meh. Kenu ko cherita amat tekenyit sida iya. Apu enda menemu endo leja nya tegal nya pia deh ko. Nyu nyapa sida ke ari tangga nya meda apu amat tegal deh endo endo leja pia deh. Kami menua iko kami tu enda tekatung rusa ngemesai nya. Deh amat tak aruh deh nya tau nyadi ke menyadi gandai. Pia deh ko sida leja tadi. Angka enda berasai kini iya ngatung utai baka nya. Iya ketawa aja merening baka ke enda. Baka tua ke ngatung pelanduk nya mih iya nunu ngatung nya tadi nah. Nya peda kita penegal leja tu kenu ku cherita. Nyadi berengkah hari sehari nya pengarap sida iya ngagai sida sunang sida ganggung ukai bepanggai ba gandai aja. Leja nya nyudah baka tulang lelaki tau enda dikarap. Pia deh ko sida iya. Nyadi nama deh utai ulih sida udah bisi nyadi anembiak ke rebak baru dia ke kaling sida. Leja tadi iya kino nyu udah kirau nyu udah besai amat nya ukai tak dara-dara beketan ka. Nyadi pia mega iya ke laki ukai tak bujar jenak dia. Endang sigi udah rebak gandai deh mayuh nya. Nyadi kenu ko cherita taja bekenya sida tu enda kala nguji kediri ngayau tauka mulau enda kala ngachau menua orang. Sida tu semina udah ngetan ke menua diri. Nyadi nyumpa pengelama sida diau dia. Dia mah kenu ko cherita bala sida serumah tu lalu berunding laban ngasai kediri kala dikachau orang. Enda patut ga kitai tu. Enda tebala sekuti orang. Diatu kitai nyudah bisi manuk sabung pia deh ko. Nyadi tak dua iko diri menyadi depeda kitai kering tegal. Pia deh ko sida dia. Jaku ngapa sida nya. Amat kering meleja nya tang sida kati ko indu leja nya kati ka ngemai nya ngayau. Nya. Nyadi kenu ko cherita sida lalu berunding enggai ke orang nya majak ngachau kitai. Amat meh lama udah nadai orang ngachau kitai kitu. Tang kitai tu ukai ngiga munsuh, ukai ngiga laya enggau orang, ngambi ke orang ke enda ingat ke kitai kitu agi. Sema ati ka ngayau dua tiga meh enti iya udah nemu penegal enggau pengering pemujur kitai tu ngalah ke munsuh dini dini endur ila. Nyadi kitai enda tau ngagai siti menua kia kia. Ngambi ke orang bela nemu rita kitai menua tu. Ba iya bisi dua iko orang ke dikanal. Au pia ko bala sida lium tadi ah. Nya lium. Au lium tu tadi bisi anak bujang iya. Anak bujang iya tadi nama Balong deh. Nyadi kubu pun bisi anak bujang. Anak bujang kubu enggau menyan nya nama Engkuning tadi kenu ku cherita. Kuyang aja. Bisi anak indu dua iko iya nya Tima enggau Jeliah. Nya. Nyadi pia mega Tingang suba deh bisi anak laki nama Kusing. Nyadi Banyan bisi anak laki nama Ungka. Nya serebak enggau Gandai magang. Nyadi Renting anak iya indu nama Isut. Nya ke sida ke serebak-serebak suba. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida ke laki nya tadi udah mih tau dikarap anak sida nya. Kering deh. Enti meda gandai nya uhh nyerebak nya kati ku enda kering deh. Gandai naka pengering nya. Nyadi maya nya udah sida iya bisi berunding ku nya dia meh sida iya lalu nuku ku utai nya ngagai tuai rumah. Kenu ku cherita tuai rumah sida iya maya nya udah das. Dasuh tukal ngagai Gandai laban Gandai ke nyu lama nadai mulai kediri. Lalu Gandai deh tunjuk ke apai nganti iya. Nadai ga orang bukai ke patut deh. Endang sigi Gandai nya. Kenu ko. Nyadi aum sida iya berandau enggau Gandai sida nyebut utai ke nya bisi laban kitai ke nyu udah bisi manuk sabung dua iko enda patut kitai enda nguji kediri igat. Pia deka bala sida liung ne. Ngicha ke orang jera meh enti kitai tudah ngereja utai begitu. Laban orang belama ke mungkal kitai kitu. Enda patut kitai enda ngabas tauka malau utai sida nya. Pia deh ko sida nya tadi bejaku enggau gandai. Nyadi kenu ko cherita sida tu bisi nyebut dua iko manok sabung. Gandai nanya. Bah sapa manok sabung ke dikanal kitai deh. Iya kedua iko ku kita nya. Pia ku Gandai. Gandai tu ngasai kediri enda kala enggau orang ngayau deh. Semina ngetan ke rumah nya iya nanya sapa manok sabung. Rumah sida enda panjai ka dua belah pintu. Sapa agi orang dia. Pia deh ku utai ku Gandai nya. Nyadi Gandai tu ngira angka nya bala sida lium ka, sida kubu, sida kuyang ke ni tauka sida maju, sida gerinang, umping laban mayuh ga lelaki sida lidam, sida limping. Da pelaba ke iya endang sigi lidam enggau limping laban maya nya suba dua iku nya ke bini seduai ke agi idup suba deh iya ke ulih ngerari kediri lebuh maya orang ke ngayau sida suba enti kita ingat. Nyadi orang bukai Mati mega bini anak sida nyadi ait enggau sadi aja agi idup suba. Dikira sida sigi lidam enggau limping nya meh. Dikira gandai ukai kira sida iya manuk sabung kedua iku disebut sida. Sekali meh sida lium nya nyebut ndai nadai meh orang bukai igat. Seduai deh menyadi deh nya meh. Pia deh ko sida iya. Sapa agi deh. Nadai orang bukai ditu dipeda iya ke lebih tauka ngilah seduai. Bala kitai bukai tu taja pa laki enda meh tekilah ke tulang madik dik nya enggau dik empu nibuh kira. Pia deh ko sida iya. Oh aya angka nya ke bisi orang bukai meh ko manuk sabung ko kita. Nyadi enggai nyadi disebut manuk sabung baka tudah aku tu. Kemaya kala ngulu orang mindah kin kitu. Enti tak debai kita begiga semua ngasu beburu. Ka nyadi ngibun kitai nyadi ketuai. Tang iya ba pengawa pengayau tu enda kala ku aya. Enti kita ngarapka aku, kita nunjuk jalai ngagai aku. Nadai ga salah. Tang mah baka kita madahka kami duai menyadi, menyadi ku nya indu, enda ga ku tentu ka nyadi ngemai iya enti pengawa utai ke begitu deh. Enti betulung ke kita bintu ke utai derumah ditu, nadai pa ku ensayau ke. Tang iya nyau dubai ngayau. Enda entu ka nyadi ah menyadi ku nya. Tang enti kita bamat amat ka ngemai. Nyadi aku tu nyadi ke sapit kita ulih sapa ke dagih kita. Kita nunjuk ke jalai tang datai ba menua munsuh enda meh ku ngelak kita enti utai nya alah kereja aku. Pia deh ko Gandai. Tang enti utai nya enda alah ni ku kitai meh enti rari ku kita patut rari rari. Pia deh ko Gandai. Tang nyadi ke pengulu kitai. Empai aku ulih aya. Pia ko Gandai. Nya amat munyi ko Gandai deh. Enti kitai enda kala enggau orang ngayau mulau ngai nyadi kitai nyadi ketuai orang. Burung kitai enda nemu. Haa nya iya. Tang sida tu ngarap penuh pengarap ngagai Gandai laban sida nemu Gandai tu suba ukai sengapa. Berengkah ari sida ke nemu karung Gandai sida serumah bela enggau magang nunu. Haa nya sida nemu. Nyadi leja tu laban ke menyadi gandai enda sida meda leja nya ke bisi karung enggau nadai kenu ku cherita. Laban kebuah enda meda leja tu ke bisi karung tauka nadai laban sida iya enda tetemu ke karung leja. Karung leja tu meruan dibun aki enggau ini iya ba lubok ubong empai diberi ngagai leja. Bisi maya iya meri ila aaa enti iya maya beguna maya ngangau aaa beri meh iya meh. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya baru baum gandai ka tang gandai enggai nyadi ketuai nyadi kesapit ulih kenu ku cherita. Nyadi Gandai kira setuju nyadi ke sapit tang diatu jam kitai pa nyau setuju nyadi ke pengamih iya ke 30 minit. Nyadi peninga au cherita Gandai ba tusun ke semilan leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 10 dinga kitai baru pegila. Utai ke dipinta aku minta kita subscribe, like and share ngagai Dian Linang Channel au. Anang enda ingat bai bala kitai bela betugung begelumu ngambi kitai sama bela ampit cherita ke dikenatai ka aku ba channel tu. Nyadi kena ku ngujung jaku aku kita ke sampai pengujung kena kena ampit sampi arap kita gayu guru gerai nyamai diberekat enggau pengerai lalu bulih utai mujur dalam semua pengawa ke dikereja kita. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.